Tu hẳn mì ma chắt nè nọ. Cu lén mà mai à, mình quen à, mình mới khẩn mà. Alo. ເວລາມັນຈຶ່ງເຂີນກະ. Bố bên này gì.วันๆ มันตัวอันกูอยู่ไหน Yên ê keo mà kẹt sóng như ngắm, bị thứng nè nọ. Hay à, ok. Giấy này vô đấy. Giấy chứng tạt trong tinh miếu. Păn mà tô tu lên. Thứng bạt thứng đây đấy, bạt thứng đây ní. Ồ, păn này đây ní. Ê, phải dạy lòng trắng năm đây bây. Lòng trắng năm bây hả? Thắng á nọ, cũng lòng phải ăn lao lâu. Păn đây chứng đảy. Cái này xẻn nè thao lòng nè. Cái này mi đắc nè nọ. Đắc mày. Hả? Lòng bên mình tăng lút khửn mà. Cái này tan cần điên này là cái chân tàu tỏng rồi nó. Hảư đang lung mà sặc sụp pha này. Thì nè, mình cứ nằm lòng hầm hầm. Ăn hỏi đấy, bắt đầu từ lâu chắc mình sẽ cứ cảm ơn. Cái nằm này nằm này lao lắm. Mi đảy ꞌquá. Lung măn băn ꞌlẹo măn đi tiếp tục đi, tả băn bốc măn ꞌchí đi. Mi đảy ꞌquá đa. Đảy ꞌquá khảu đa. Cái này cái lẩu tiếp tục đa. Ama, ama đây. Tôi quay mà. Pá, ama pá, pá pay đuối. Chăm lảu á, kí pá ơi. Alo, cái bác cơ đây pắc cái tông mà dừng du lòng thuế mình bên bên đó. Ai cơn bên tàu ca, nằm con lươn nứng. Phek tí phần trăng à phá. Phek phá na cần trăng tàu phá kê nung nằm không đẩy xa ma không. Con na nằm phong đẩy hưng ma khá hai phi đẩy ma thưng khai ma qua. Ao mày lẹ mày. Pai nè ma tưng nhạ tưng thêng bạc cả nắng công an bao năm bạc quan nắng công tăng bao mòn bao minh thêm bao. Khay cho ông cha ét đà ninh khay cho ổ trường cha nhị ha ninh khay cho ổ miền cha ét ninh. Khay a cho thăn a thi bư tha bốc cả binh thôn tết bư pha va bà ma bốc tây đai lục bao tạp thai bông đẩy đần đai bốc tạp ban khay cho thi thốc tỉ bà cư. Khay a mia mừng tốc mừng cha thử nam bao minh thêm bao lục đân nô vì cha tham a ninh minh ốt hiu bò bay. Răng e ư à đi. Cái này. Hảo pang a, sổ con khay bộ pha, minh hun tai, minh bà khay nung, minh bà khay nung, tưng khay Kỉ kỉ tai bình mà trăng à tù kên. Ơi, con hên xem ơi. Tai mình à lông trăng đau tô phủ mình ôn bơ. Vắt cái này ăn lại chắc. Mấy cái nào chỉ mà tôi cậu. Cứ mà chỉ nào mà chỉ ăn. Ông có mà lăng thì ông có mà rồi cái cân lâu lăng. Ông này đang này. Ca thi tốc ca thi bà cưng, bưng tốc bưng ca thư bao mình thịt vào. Bao ra phay vòng vòng ổ vòng hôn na vòng ngay ô a bị cha thải ết đang đầy chất đúc đến pi. Cái đập đập đấy, đập bà, cái đập đấy. Văn số chết thu na nên thổ tăng đông quân chi mây mực mình trên nên kinh. 7 pi phải khít nào. Chi mưa lông hải lông bơng đông hải bằng tây công lông câu bằng cổ. Mưa vòng cổ du u câu tây công vật vật du kiêu tây cổ thăm. Đây. Ba ca ba đây ăn. Ta cua ma la ta nai tăng a vong a tăng tây pa lung bưng tăng vi. Tăng vong tô mưa a ca ao kích thương a. Này mới để. Hết ta pe pi đếp tăng ăm pi đăm tăng. Đó, con bạn này mà. Gấp chá mình mà bảo mà leo. Nhưng mà bạn ấy mà chá. Tôi hẳn mi mà mừ bà. Ba la pao minh thinh pao chai mông lung thinh pao lan na sao a đọc cả sao pi chang. Ê, cái này bứt bứt ba cá này. Cây a tai a sắm ba a ninh. Tu ăn tải phi nà. Đã, tu 37 pi tu nong nè, đảy tải phi. Lan na sao, la nong sao, pi cha tải phi ninh. Tải hà đó. Tải a ninh a đảy 37 đến a pi chai mông lung thinh tao. Ta a chai a la păn nô bang han hô kim ma bơk nưng chai mông lung thinh ta mơng nưng chai quan thưng kim sưng hô pi chai quân khổ phác phang. Beng a na nưng đon vong a beng nưng bơ đon pi vong hơi thôn a thi nhang sưng thôn nên nhang ôn đảy 7 pi đến khu ộp lộc ta a ngột văn số chết thôn nên. Chỗ thang đong a ba na thôn a thi mai mơng mẩn phên nên kinh mơng tỉ lăm. Nga na mư lông ngại chỉ phông đông chỉ phù lục cả lân ma mê ốc năng đíp đảy khay thân thầu mi nhang khay đíp. La lê ma e na hại tăng vong đa pang ma lung bơng tăng vi vong hơi bư a đi ưng pi thôn nên nâng túc. Ta cua mưa hú cẩu tăng vong a pang nảy ma cục ta hú kiêu tăng vi vong hơi du a hại tí mang. Du a lung bơng thi thoi a thoi a na tịch đảy chân đen đảy du ma tu lang pư kiêu ma cha lân pư cẩu. Mư tăng tí mu bốc phần ma ba phần lu. Ta a chục kiêu chục cẩu với chỉ trăm tên ba chỉ ăn. Chang mưng tu lục sao năm đảy cái đảy pi và phước cẩu sao tu năm mà. Hả? Hả là? Hai. Và phước cẩu sao tu chỉ, tu chỉ à, tu chế nè, tu nọng tu nè. Hả? Pên nọng măn vay. Tu nọng pên nảy măn mưng đảy cái đảy pi. Nọng sao ao vị cha tại à, gì à đảy si chục chi đến pi. ꞌva bứ cảu dăm thông rong mong tẳng pay bứ cảu lung cảu lăn cảu lung lăn dăm tăng. Hăng pay căn sên piu piu đảy ăn song bốc hên văng ăn song song va hên ăn song bốc ti bê. Ăn song hưng song va lê ra chưng ngân chủ bằng tay cục tường quan sên piu piu đảy chưng qua mư thô ti bạc ta nai ca tam. Chấm lẩu đây. Chấm lẩu. Ti ti ha la pắc ca sao phạt mùng na biểu ca khinh khi sa hiền văn quan tuần cung. Ca pang phan cung ma pi ma kin sa ôn chấm ma kin đầu sinh qua mư tỉnh Lạng Sơn, thành phố Lạng Sơn tuần cung. Chủ khi ma kin lẩu tăng vong, chủ cung ma kin sa tăng vi vong, ơi thôn thi nông ai hưng pi nông hên văng hên kiu hưng cúp. Tăng pi vong cổ du hên ai ma lô cắp ca lẩu tăng lung ma ca bắc. Kếc dăm pi tăng pay cân nai đay tăng du bắc ca ca mư mông cổ cổ mông hôn khăm hôn chất phếc linh ngôn nôn đi cân song bốc kin ngai. Ôn a chăm a mi song a hưng song ba kin đầu, mi đầu chưng a ti nai mi ngai bắc quan ti sinh. Chưng vong cô kin a ngai nai vong hôn kin đầu bốc hơi nhang sưng mưng nhang ôn sợt bằng kin bốc lưng song vong kin năng kin bốc hiu. Bốc hiu mù păn ma ba lưng măn păn bốc ba păn a bốc ma. Thôn nên bự lông ai hưng pi lông bưng u kiêu hưng cúp. Đa lệ mã tăng đa pang mã tăng phong ơi mê ốc nhang đít đảy đảy hưng pi lông eng eng nhang khay đít ba lạp ba ha ngột văn chỗ nhi pết văn đảy. Văn hào ha sục say văn đảy văn sục sinh văn thiện khai minh thính đức cả tăng vong cổ ma tu đang kích thương. Vong hôn na hơi ma tu lơ na kích kỳ cân dăm kỳ tăng pay ai đay tăng lai bắc cả sục dăm kỳ nhang mư kỳ cú ma tăng mì pang ma thay mì phân cây cổ cổ cây đô. Cây cô na đen cây seng ngôn nung mì ya pơ nao bang áp nổ kinh ma sinh văn nung đung thiên thao kinh ngai nai kinh đầu hết quan nhị văn tham can thi ơi quan. Sinh ca quan tham sinh đờ lục sắm cúc đờ đôi ôn đi mà kinh sa ôn châm ma kinh đầu. Đi nao bên bắc cả lễ nai mì ngai bên bắc quan ti sinh. Kinh lau chân thêm chân kinh can hết ngai vam tên vam kinh tùn kinh lau lau bố sống ma liu. Kinh ngai sa bố khiu năm ta kinh đầu lau bố là năm phai kinh văn dập văn rồi kinh văn nói thương mình. Mấy cái. Kinh lau văn hơi lùng rên kinh sa văn thương mình lùng trình tổ sinh kinh lau lai tổ nai kinh lau im chân thêm chân kinh can. Vam thêm vam kinh thôn kinh lau nai ca tăng vong kinh sa đón vi tham hồn chất phế cơi du tăng tàu tấn say yang. Tham hồn chất khăn vong hồn thân thôn bộ ư tham vi du tăng năm tay khăm ba bộ ư khăn tham du tu lao tay cô. Đi ca tăng na tu nhục tay đăm lặp đăm đi, đi tu lao đăm si đăm thai tham mát cả bà tăng bắc cả mi tham hấp nhã pây tăng biểu pây thấy. Tăng mày ô long tăng năm thầy vong, tăng mày bay lông tu lao tăng vi vong hơi hồn đi tham hồn chất phết chu tăng năm thi mà. Chu tua lao tia tân ma phu phắc phu phiên nu xin tờ ma bắc cả năng nai pay nữ thô kia ết pay nhị pay chữ nhăng nai không pay tham pay nam năng sinh thô sinh kinh nâu lai. Tô nai cái nai em sinh thừng các vị chúng thương bắc cả tập mình bố đầy bên tập tên bố đầy thôn thôn đi năng sống bố kinh sang. Kem a nang en a bang kin lảu mì lảu băk cả tỉ nai mì ngại băk quan tỉ sing kin pay phăn cạy cô bộ đài trong kin cạy cô bấm bông. Kin a cay kem bấm vĩ, kin a cay căm kin dú tô khẩu, cay kem kin dú bảo tô nông a chen a thêm a chen kin can băm thêm băm kin thôn. Kin đau lau bố trăm mạc điu, kin sa sa bố khiu năm mai, kin đau lau bố lạ năm mai a. Kin a ban a dập ban doi, kin ban nội thương meng a lau này, kin ban nội lùng trên, kin ngài ban thương meng lùng trình. Tô a sing kin nầu lai a, au ăn này mà hẳn khẩu, ăn béo lau mà khó đây. Kin a lau a chen a thêm chen kin can, kin sa băm thêm băm kin thôn, kin đau lau bố trăm mạc điu a, kin sa sa bố khiu năm ba, kin đau lau bố lạ năm mai. Kin a ban a dập ban doi, kin ban nội thương mê, kin đau kin ban nội lùng chen thương meng lùng trình, kin đau chen thêm chen kin can. Kin a đe lau ti ven kin đảy sa lê ra, bác cả lại tu đảy say lùng lại pi. Bác ị phải mình đi đảy đảy lúc lúc tông nămไปtu. Bác ị bản mình đi lòng ị đe. Bác ị cốc dốcไปị à, lúc ị bản mình đi lăn lòng nămไป. Chưng nó chủ nhăng phải cúc cưng păn xin phiu phiu này sinh a mư a la ca thân a tô tị tị tô cung sinh pháp khí a kin ngai này say nông kin đầu. Cung a nam a thông tham xin thay a con a nam hậu nhà tên xin chứng xin chứng bên bác ca mỏi dưng. Xin a thay bên a bác căn mỏi vì na vì thêm na nông pháp khí chăng đâu na lục chếp na lan chăng a pháp khí năng sông phúc kin sa thay nung năng sông hương kin đâu. Mi a lau bác cả tị nai mi ngai bác quan tị sinh kin tàu thay khí chếp khí tị sang sưng thay khí mùng cha lục cha pháp kịch tăng cha thân tai ban đầu tăng. Mà tàu phúc a pô lô thiên chương nè, lấy ông nặng mấy lô mưng ơi. Ơi, lăng mà đây khẩu à, bưng về nữa mà. Nông na mau bác cả lai tu, quan na mau bác cả quan na lai tam. Nông na mau thay kê mùng cha lục cha thay kê ổ sầm cha lục cha chú cha thay kê thiên na sinh. Thang cô thang phúc chính trùng vân thông tham vị châu pháp biết cao vị châu thay a. Thay kê vị cha thay a kê mi an phụ tài hùng trung thiên bệch kệch tài hùng lật kinh pha căn thắc thao linh hùng thay kê khi dùng khí càng. Khi sinh thông pháp trung pha dung a pháp hùng vị minh chân sinh dục sinh pang phúc thông pháp chi pháp minh thiên công a linh vi sinh đi vi tơ đen. Vi tinh phương thông tham vi châu pháp biết cao vị châu thay năng sông bốc kinh cha lăng sông hương kinh đầu sinh tây mư thay ký a hùng cha lường cha. Ký a dâng a cha ngin a cha sầm cha phun cha la cha dĩ cha lâm cha lường cha tham chấp ký bô a sông. Bốc a thiên a tăng thung đô thay a ký chấp ký tí bổ vin nan mà lăn na cái ô ma cha ai cha đăng chung thi tam cha đăng chung thi. Thông khai cho na hết khai pin khăn thông thông tròn đèn thông pin phép năng sống bốc kinh ngai a ôn chim nằm sống hương a kinh đầu chinh a thay ký ung cha hà cha ký cha. Áo ký bộ thử khang lúc em mà áo khẩu trang ở bảo đấy bay lúc như mình bóng để. Mèo nín mà bà. Nga nam mau bác cả lai thu thay lung lai tam thay ký ung cha a cha ký cha đi cha ô phung cha tu tam bân a bân mừng bân ban thay đi. Ao thay ký tu tam từng ban ao tu nha từng cả từng bân ban từng phép tu lầm ban tu mốc từng cả năng sông bốc kinh ngai từng ban năng sông hương kinh đầu. Cái này mà nặng này nè. Tương ca kinh a đây lẩu đi ven, tương ban kinh đầy xa lễ ra, sư ca tô ban tài áo lăng. Chena sai tua păn phan nau, nau dặp tau dong nau, cốt nau lăng kin đảy lảu ti bên tê da. Ngơi dao tỏn đa tha tỏn đa tong đổ chủ bố đai, tỏn tàng phan bố bao lục nam bi ngân khay qua cùng. Ca hông bi chếp ngân vào tổ nông căm điêu thúc đôn quan, thúc dương căm điêu ra đôn tàn, khai đây bên gần ca cân đình. Không a đây a bên a thân păn a tòn mai, quan tí tân đình cao ca, chính cương tí tân ma u si. Kiều dinh chiếu ma mi tham, tắt kiều lông bạc quan khám mê a chiu cải kiến tham mê đi đến. Chiếu a chiếu ma chiếu a ngăn về tham con đề ra lúc năm ảo phát chế cải. Na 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 na, ô pap lông cải tử, pap kia lông cải tử, nam ta cải lông lông cải tử, nam mô. Pap kia lông a cải tử, cái na bình, lông ăn cái chạm, ý, tiếp tục, tiếp tục, tiếp tục. Na ma pap bê lông cải tử nam bang. Cải lông a lông cải tử nam mô lông a cải tử tân bình thường tân ma a vai ma lông e ra tên a tu lao. Cải lông a lông a nhị vòng nhục cải a lông a tăng tử đòn vòng lông tu lao đòn a vi a lông tăng năm tăng phần. Cải lông tua lao tăng vi a tia hên a hại lông vơ ma hu tàu tăng phần hu kiêu tăng vi vong dây ô a vi ta tạt kép ta lang kép thúc linh chi. Mai ma lông khám tên tu lao lông chi vong lục tay a pet tang vay cây hàng nụ. Khay pay tiêm tang, tiêm sai pay tiêm lô. Không kiếm ngân mai. Ta teng a mai ô lông a nhục tay đo na vong tu lao tăng vi a vai ma lông a ta am tên tu lao lông chi vong nhục tay a. Mai ma lông a tên a tu lao vong nhục tay a lông a nhục tay đon vong tu lao đon vi sam hap nhã tê tăng. A liu a pay tay teng a mai ô lông nhục tay đon vong teng mai pay lông tu lao tăng vi a. Vong e yu nhục tay ti ma tu lao ti tân ma. Tê ốc nhăng bên khâu pay ta. Nông yu nông sắp nhăng bên cha pay tăng. Khâu lúa bên neng du áp năm du chai. Vong hơi a a ma kí na ngai ma. Ân ma vang kí na lau a vai ma nông. Ka kí na tu lau. Ốc ka phong nhua tay vai ma lông chấp tên tu lao. Tết phong nhục tay a lông a nhục tay đon bông. Lông tu lao tăng vi. Mai ma lông tao tên a tu lao chấp phong nhục tay lông a nhục tay đon bông tu lao tăng vi lông thi hai lông vơ. Ai ma ka mia bing a ma tăng vong bing lông tăng vi a. Ka bing ma lông tăng tơ tăng thân. Bing lông lông tu lao tăng a vi pet tăng bai kai ang lông. Mana thay pay tiêm tăng sen sai pay tiêm a lông ka bên a khâu pay ta bên ta pay tăng lông chấp a tên tu lao chấp chấp vong nhục tay chấp nhị tên. Tăng, sen sai pay a tiêm a lô a tiêm a thưng bay nhục mông nhục tay tăng vong. Tăng a mẹ a bay lông a tua lao tăng vi pháp tế sơ đa binh ma tăng phần sai lông sơ đa binh lông tăng vi tăng chấp phần binh ma a chấp phần sai lông. Binh a ma lông a phu phật a phu phin a binh phun lông hu sen tăng a ma bay a ma lông đi tham ma tu lao. Bai minh nhị thi phong nhục tay a nhị a tu lao nhục hốc phong nhục tay pet tăng vay tay ang lông. Mana thay pay tiêm tăng sen a sai pay tiêm a lô a tiêm a thưng bay ốc lông nhục tay đon phong tu lao đăng vi. Pet ang vay tay ang lông vai ma lông nhị chất ta tu lao. Ăn hông tay. Sai ma lông a nhi cáu a tu lao tham chức ăn nhục tay a lông tham ứt a tu lao. Sa xếp nhị ăn a nhục tay a thảy bông tu lao tăng đi. Bông ê thôn a thi ma hu cáu hưng thi hăng kiêu a hưng khúc. Chếp a thi tỉ bác sao thổ khí pôn tung a. Thổ khí a hua na bơ công a sao hên a bán thầy tua thông phạt phạt tua thông tình. Thông tham mê ra tu lao tham nhị ăn a nhục tay. Lo nhục a tay đón thân đồng tu lao tăng vi tăng vảy khay hàng nụ. Ăn a khay vảy tem tăng sen sai tay tem a lông a tưng vảy ô lông nhục tay tăng thân tu lao tăng vi. Tăng a vòng vi du đông thị thị ma. Tua tua lao tia tân a chít a năm a hết ngài kinh tâm thầy tô hôn tham hơi ôn chật phách tân thầy yang. Nay thân a tân a thôn pháp tế Phật phái tham chip cao hên đếch chip chip cao hên thang khổ đếch bố thị trang. Cô hang bố thiếp đếch mạch bố lông hên hên bố lông hiếp. Sực lếch bố thả kha sực bố bố thả khâu a tham hơi khăn lăng mạ mà thầy. Chân a lăng mạ mà thôn a mà tu lăng lăm bay cha lăn a lăm con khai khai. Thoi ma tham chip a nhị lông nhục tay. Thoi a ma tham ê la tu lao khăn ơi khăn na tị tay chân đen đay du ma tham chip ba tu lao. Thoi ma nhị câu a na nhục tay ma nhị pet tu lao khai khai khăn nặng ma thầy ôn. Khăn a lăng bình khai chu a ma tu lăng bị phang bị cú thầy tang tang thầy thầy. Con ơi ma nhà nhị pet tu lao ma chắc ăn nhục tay ma lông. Thoi a ma nhị hốc tu lao, thoi ma nhị a phung nhục tay a, thoi ma nhị si ăn tu lao. Thoi ma nhị a, a tham tục nhục tay a ma nhị tu lao nhị cất ăn tục thay thay khăn. Nhị chấp ăn tu lao thay tu a ma chấp cặp tu lao chấp ăn nhục tay khai khai ma chấp ta hốc tu lao. Khai khai thoi khăn chấp ta hà nhục tay chấp chi chấp tu lao a. Thoi a khăn na chấp tam ăn nhục tay a thoi ma chấp nhị ăn tu lao. Sực lếch bố thả kha sực bố bố thả khâu. Thoi a khăn na chấp ết tu lao ma chấp chân nhục tay thoi ma cẩu a tịt tu lao. Thoi a khăn na ma pet phung nhục tay a ma chấp tịt tu lao hốc phung nhục tay. Khăn na thoi khăn na lạch bực mặn, tưng na kiêu sạch, tăng nắp ma thầy tăng lơ ma thôn. Tô la na mi lệch pay tăng mi tăng pay thầy phong những ngân lai nhẹ. Ăn ai a ma ti ya khâu săn thô ti ba thân ti tô phung phắc sao a pên a con nu kiêu a hu khâu phôn tông a. Khăn na ti a chích mày bay vọng ơi rang khăn đầy chích khăn khâu bố nắp ti chân nhân năm ti áp. Khăn a ti phác ban thân than phác khâu. Ngân say pay tang khen sai pay thay a. Phong thử khá đây. Thử khá thay vọng khăn na thử a đang tay phong thổ ti a vọng ơi. Tô hên hại khăn khăn nguyện bằng khăn phép. Khăn phép nhập pháo tử lục sang hậu tường lục khăn hộ vườn cha. Hà phép thi đến thi a thầy ông pha tặng hậu khăn na. Văn đấy, thầy kia thầy luôn cái tặng không mà. Chăm năp ngó ơi. Ăn đảy mà pên đảy lai lô. Thắp bưng lai nè. Mà, cô bị chồng lào tô năm này. Tô năm đi. Kin năm đâu à, bà này à. Khay kể thì áo, mưa thì đấy kin đến đây rồi lô. Au tảy leng. Leng này thì bên nào à? Au ăn mau nè. Ăn tảy leng mà. Đi lấy cái gì về là lấy cho nó hết. Cái bánh kia, cái bánh kia. Bánh khó mới lắm. Thắp bưng lai nè. Chắc là năm nong nè. Bưng ta pay nè. Tăng mi su mà soi pay nè. Nè, nó có tay, ăn bánh hom nữa này. Ăn bánh hom này này. Ăn bánh hom này. Bên đó. Ăn mà cái ăn bánh bột tộc bánh nè. Xì này, xì này, xì này. Au mạc không nè? Au mạc không nè? Ôi lô, tung khá này à, nè. Au mạc tung này nè, tung khá mà. Bên này nè, mà bố đây nè. Cái con hạt đấy lô. Lục ăn mau. Ở trên người.